mahereza nawe Yai njekiye kamari niratai Cara chimampini zaka Fane kumbalau Ala nena kurda facciano ambazi Cara faila ela na viu cara tarde tá com leite na viu Zé com uma mansara que mansara na ro era na no na mansara na As não check já vim deixando assim na tostada na barni Dizem tirar na barni check nada check nada Ile ni buna boka no se bem mangane que tá dia rafa aí ia check nada Ile job na tua que me tudo é o que cara rando ia check nada ding tá Essa give me time and you know but I work from the time I know as I get ready Agora madamo akure Acha kembali kiri naringiran tantare ko yung kunjat daga de coragem ngala bai ono chika panga ngala sisles no tidak mande he Zada de pura zata ochia de cor blanco que zuangam de majok arek lek patkin arek lek kalefte de dok palele kam marka lal nge kurana ton zato dok soton mitizia na tona kurman ono man kuchain Izmek sen kuchma da o iz boka nis chang de ni dira ni di kom de iz quando eles de ni boka tanjare te na itairo na baram gya fazer terzeiro Dana vim fan tulireiro que dito nan tuon kon angatin bara na tano iru ia na tu bara so no zana kun tonda le lano tu na tano stanga tu bara tori Zati sile lane katam na kama mafteva kuis beke ze zande ngamba karazi ngamnani Zama ita room la varangan bara zana fango jiro Ia zamje naman turuchu no ka zana kenga tikati jo fina baza so na ita iru fam tulu mwena no inge no fana tono we famangangi na Asa cara for vlen viavi joku marinhos lefkazi E via vatni. Sora lan fanga do puze champiz. Anek mandin ki iskomareng den. Definit possible andando na tapa. Digo que chara fanga azia. Chara fanga. Pazane que chima sakande vulna zingam nana ye. Se possible bukan onde vulna zingam nana. Badno in zano karatsu ta wezin tu in zani zana yi chisara chivita na gatin chawat mangan pachpon atam tam jabi ta pachpon ndei ziro zazi jab mangan le rose flera jabi ni chisara chivita sakine dandengan karazezi chimaya chinwa fik ndei Chiama no beze che iznandana nganda karazezi chimini zako chitanka zama itazana kwe Mga sichkan gofunan kay tanong mama kachino. Ari ba ko dako comprang ya dai kad. Jen. Oke dako. Dalat sa krang ni mama kalama to dali. Dewan. Isama kuitemo pala ilo zamari. So izina ifana itawutiani. Mapiova zire ifana itayu. Imanangina tonsawi vadilasta. Painakin kazamari zirna ini. Chita kwini mtotoku. Asa zimi arka kamarada asa fana italela hafu. Tenga lani hivtu zazi fambola udini kuziskamfara. Chita kuni hivtu. Andean dinkeli zazi min zala kimalo. Cara, kita pada dia yang buat ini ni. Lama itu. Ceritain. Terus bilang, saya dia dalam waktu kabarku. Oh iya. Kau yang jadi,
Atsika mare andeha amin'ny erika dia agny e. Ia. Atsika faela atsika tsy tamindrota agny. Oh. Ia. Dia zany ke le. Dia courage va. Ia. Sady zany ka andalony tsy misy mety raha. Merci. Andao zany ka tsy mianatra. Ia. Zegny edy e. Karakory Madio? Ay, kakoma? Ah, zandrinay, karakory? Ça va. Fa ela tsy hita e? Aia, za iofo. Tadidinao ndraiky za. Hay, anao azokono. Taia. Anao le taonvoalohany nitsinjaka tagny hoe? Ya, za le araiky namitsinjana tamin'le dauphin tao agny. Ary za koa ny amy tanimboako agny mahatsara anao fone. Ah bon? Ke karakory an-tanàna ity? Ça va fa zay mipetraka ato e. Anaty lakory ty anaty lakory ty zay mipetraka. Fa ela? Fa ela. Anao ngia karibo an-trano karaha zegny Tsy edy. vangaiko atseny karaha vangaiko sa... Anao fo. Bon, tsy magninja boka aminao agny mimpody. Pare. Ya. Karakory be. Ay, tsara ko zany e. Azala izay fanambariko anao hoe atlas. Ya. Tsara maroko. Tena maly. Zany koa raha faela bitsiky. Sady atsika faela tsy fangahita. Izy andronao Ko zandriko nivolaniko taminao izy nilavolako taminao tamizany tsinjaka nagnamindrala fivolaniko iny e. Zany mitsinjika itany fotona voalohany zay ny famozy. Izy zany andronao volanao le mipetraka sanakiara voalohany moa le Fa hitanao zay zoko be. Izy misy problème iny zay hoe. Ino zay problème? Zokinay zegny tsy hainay fa entany misy izy io. Ya. Ke zay izy mba mangataka aminao hoe mba mipia zay zay nefa diso. Hoe mitady fagnampihana zay aloha ke zo ndray ma tsy hay iana deboe izy. Adiebo fo ndraiky fa tsy hainay koa entany misy izy. Iny ndraiky haiko izy manambaka izy fa misy vola. Ebule! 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 Karakoma? Ima fandendra? Seba, atsara tamitsika fanozy tamin'ny raiky ita problème ngiagna sy atsara fanozy. Kela olima fa hitanao? Ya, nange atsara nahita izy koa zahay. Sahiry fa za mitady fa tsy haiko ino sosikevitra. Ke mba ino hevitra aminany? Tsy haiko anao ka tsy mba mahita hevitra. Za mahita hevitra karaha ty. Ino zegny hevitra hitanao? Anao tsisy sarisarina taloloha aby igny ohatra. Aminakao misy. Aminakao misy. Hitanao sarinany igny? Aleva zigny. Apitipita bazary agny tany olo. Fa koa tsika roe fo, atsika tsy ahita izy. Marina. Me izy mahita tsika izy milefaka e. Marina vlanao. Bon, zegny izy e. Ndefa fotoana mandeha. Ya, okey zoko be. Mamandre zalahy e. Ya, za tsy maintsy avy matetiky fotony za raha mipetraka tsy zavitra. Zany mipetraka ambata tsy fa hoe tambata. Zay vangaraha oko amin'ny lavitiky fa za fanozy. Ya. Bon, Okey zala. andave. Mangato fa mahiriza. Mele, dana fiatrika izy. E karaha zay raha zoko fa azafady mardy. Message numéro-nao edy. Oh, numéro-na kamano tsara zany. Tsara masoko numéro-nao. Bonjour, premier copain. 236 73 597 16. Joe, zay fa. Joe. Ya, ziko pa nag-joke ni Joe. Oh. Ya. Kung pala ko na. Antara na ba? Paila luwet. Mari. Zay zalahy mety anao fa Bangabisky ni Zafata ni fufa. Ay, ni Zafata marako nilo dasika. Iya zala.
Toulouse là. Salut boss. Salut. Salut, salut. Kore, ay Makati. Sisi nani boa kan? Na roti kuna la tita. Yo fati mchimbo boa kan. Zay zegny tegna marigny Florence mbala sahiragna be zegny zahay mitady zokony mitady rasta. Iraste? Ya. Satria izy mbala tamin'izy tamin'ny moto zay nahitanay izy. Niaraka tamin'ny magnano zay. Ya. Izy tsy olo adala tsy olo magnino ary izy madio tsara izy agny fa tsy hainay feky ahita nipitrano. Odi? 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 Cara, tsisy olo e. Aí, mano. Odi? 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 Tsisy olo zao koa. Odi? Madiny asa tsy madiny. Programa nana e. Iza navy izy nandeha. Tiako ndeha najery. Ok. Volagninao aminany teo tataro volagninao rô ndraiky Noela. Fa iya zay io andeha fa zay raha mbala manao rendez-vous amin'ny Jo. Alila raiky namitsinjaka za mbala zakaloha. Iya. Bon zegny izy Florence ay. Volagninao mikaty teo tataro. Iya. De tsôfo zegny nareo mahity rasta. Mba kainareo zegny za fa tegna sahiragna be zegny zay. Iya. Iya, zay koa mahita izy zegny ke. Iya. Zay mandady zegny ke. Iya. Mbala ino koa maradianao aminay? Azafady madamo, za misy raha zaveko aminao zany. Ino mara tokony andeha zavenao aminakajo? Efa aminao jo ty mandiana fa za tsy mikeka anao boka taminareo tagny. Fa grave loatra raha zegny ao boka madamo. Andeha zaveko aminao. Azafady madamo, misy raha zaveko aminao madamo. Azafady madamo. Azafady madamo. Fa tegna grave koa raha volaniko aminao. Anao mandiana za fa mazava lalina. Za tsy mikeka anao boka taminareo tagny. Hazana. Izy koa madamo anao mba manana fofo tiavagna amin'olo. Mba tandrigesa raha volaniko azafady madamo. Anao ma tsy mahery voina. Anao mandiana fa za tsy tandemy voina anao ndraiky tsonao ka ery polisy anao mandiana. Za koa madamo za tsy barbo. Tsao mba ranao barbo za. Zava za. Azafady za tsy mahainao na ino eky fa za tsy mitandemy. Anao mandiana fa tsonao ka ery polisy io niany. Kesika tsy tafikoragna feky madamo. Za tsisy raha andeha hitandrenesako aminao. Mandiana anao. Ke za zo lefanao feky. Mandiana za. Feky madamo ndeha koragna aminaka feky. Tsy hainy ira mandalo, tsy hay ira mandalo, tsy mitandregny feky. Zay izy Florence ay. Ya, merci maman. Ya. Falizako sila tekabiny. Iolo tadiavindreo igny amizay fa nivadiky adala. Fa karakory ka ataoko hikoragna amindreo namako.
tsara mamady. Mbola tsara tsara. Azafady koa anao mampipetraka amin'ny madamo io. Zanako izy igny. Zanakanao e? Za boka tsy ka andeha koragna taminany fa tsy nitandrinesany feky raha volaniko asa mba mety ampitanao aminany volaniko aminao. Ndraiky zay babe ino mba mikasiky momba izany. Izy ndraiky tsy hoe mizanakanao fa zavatra mampalahelo zegny. Amin'igny zegny. Ke za tsy vola aminany rasta zegny nivadika adala. Nanino baba? Nanino? Na raha nahazo nino izy? Ino raha nampivadika adala izy? Izy ndraiky anao tsy misalo aminanjy fa tsy za tsy haiko feky nampivadika izy adala fa za mandalo amin'ny lalana karaha ty zordira karaha igny. Io izy mivadiky za mahita izy mitsipotsipo raha amin'ny zordira igny. Tsy haiko feky igny nampadala rasta. Za amizay tsy ka andeha volagna zony zegny amin'ny madamo aty igny. Izy tsy mety feky izy nikoragna taminaka za tsy mila anao feky tonganany koa fa azafady volagna aminany zegny izy koa mety. Azony delala zanako! Azony delala zanako! Zanako! Delira zanako! Delira! Akono io mamma, akono baratsanande, akono mandiana. Delira zanako! Io baratsanani taminao teo ma. Tsy zay izy zanako fa rasta zegny agny nivadika adala zegny e. Ize vandindreo ze mama politique ndreo fi io leila niaraka avy mba taminany. Raha zegny marigny ndraiky za mandeha bazary za mahita izy tamin'ny Jordi raiky. Io e leila nagnamizy magnangy io. Io leila camarade mpandeha io mama. Raha zegny ndraiky ny marigny raha zegny za nahita izy bla. Politique na ofizi. Ze vany. Marigny tsara beky zegny zio zanako. Marigny tsara beky. Za nahita izy za andeha bazary za mahita izy. Tamin'ny Jordira karaha io izy mitsipotsipoa. Vandy zegny. Ke marigny ma zay zanako atsika zio mety andeha za izy agny mampalahelo za ohatra kabaka izy. Marigny raha zay za andeha bazary za mahita izy. Ka zio koa andeha za izy mbola mety hitatsika izy e zanako. Fa izy boka mama mandehandeha izy tsy doko antana raiky fa izy raha zay marigny raha volaniko aminarozy igny. Anao mama za miasaliwa amizegny e. Efa aminao anao mandiana. Mandiana. Atoka anao mandiana. Alo mandiana. Mandiana mudu waza. Ngarampara mama fu. Alo mandiana mudu. Tahan rasana ru. Anao ma izy atandra raiky zany boky mifanohitsy tamin'ny ngia raiky joby komikomiky raiky ndesiko tamin'le dauphin tandra raiky voilà tata razonao zay reny fanojy tamin'izany devangara be tary izagny fa normal zegny izagny na jo izagny tsy feky nino ny fomba karakory le tiktak ananty agny fa izy fo zegny hitako izy fa poson tsara izy amindray nanongo zany andeha tantragnolota tanao aminay raha mahagaga za aminany hoe tsy arakaraka amin'izy amle mbala naloto be igny nantsiny azonao izany zegny tegna fa nadio za fa tantragnolota igny izandriny igny madio ro re sampy madio fa tsy haiko hoe boka taizy igny naveny izy karaha zegny ka zany efa nagnambara taminao aza magnambanimbany tsy managna fa hitanao masoandro io zarenjagnahariko an'olo jiaby tegna marigny tegna tsy mety mihitsy zegny magnaboaka vava tsy kentsivitra amin'olo zegny fiaina zegny vadibadiko marigny za ty tsy nahity raha kadala zegny izy boka ho anao zegny namany miaraka aminazy mahay izy boka
politikindreo azanako mba loatsika le za izy iny mba toe opinanina narinesan'izay nahitany io so mariny firady iny anao mamazamiasa aloha zegny za mamatsinay fandeha izy igny anao ndraiky kanaefa ndraiky anao mandehana mandeha miza isa za tsy naefa azanako boka aminao koa naezako izy igny e za mamafa tsy naefa ndraiky izy eky karaha momba izy za fa tsy navita tegna fa tsara mariny plasin-dreo agny azaka mifagnany boka eo tsy mety magnambanimbany olo ny ambany mbola ho ambony ary ny ambony mety mbola ho ambany koa mariny raha volagninao zegny toa sery sampoiziko feky ny ngiagny ho avy karaha igny Renao kady? Oui. Tio io mialany maly ndraiky tataro. Zegny e? Ia, ny jijindreo ty. Ireo mbala mampalahelo mitady raha sy tao agny e. Za ko ndraiky rivandrivagna kony aminaty fa tegna tsy hay atao e. Izy am'zay atsika ne vola tahagna izy tsisy. Ireo koa ny volana zay tata ianareo mizahazokinay koa hitanareo ka io fo za volagny tataro. Ia, oa za. Satria tsy haiko boka raha ivolaniko amindreo. Allo? Allo, karakory ma Zo may? Tataro ty. Tataro? Ia, za ty. Aianao io? Za boka ny miambogna anao flera mena eto. Flera mena? Ia, za zio ito fa miambogna anao. Anao ndraiky zo mao? Zay ndraiky Noela. Za andriko igny. Ay, sady za koa ne tsy lavitra eto. Tsy lavitra eto anao? Za milabotiky ny Eloazy tsy lavitra eto. Amy labotiky ary, ia, ok bas. Zay edy miambigny edy e. Tsy problème ndraiky. D'accord, tsy problème za avy. Ok. Ok jo, ia. Tanao, idiovy boka amy labotiky ry we. Fa ito atsika miambigny izy tsy ela. Sady atsika komary eto koa mba mandehandeha ela amin'ny tany misy reo firoa karaha raha tsy jiregna io koa ne. Mamaly mety zegny sady zany maly mivolagna tamindreo mahay zay mandalo. Atsika ndraiky na tsy tafandalagny niany fa amin'ny semaine ty fo tsika mandeha tany misy reo. Ireo tsika be koa draky mampalahelo e tiandreo zokindreo igny nefa olo tsy nijery reo. Tiandreo drao koa raha ray tampo amindreo ty. Sady zokinao zegny eto. Ia, zay zegny ikaiko anao zegny araka le koragnatsika tandraraiky igny baka. Satria tary zegny zahay nanasa savatinay tamina tanaizy voalohany. Tamy kanaty. Ia, tenginy moto zay tam'izay. Izy boka tagnabo tany, io tagnaraka lalana. Tagnabo ia. Zara zegny mety agnabo ato zegny zegny. Ia, agnabo ato. Zaka amizay boka ny ndenaky zany boka tary tam'izay. Ia. Ie zegny tsika amikamby, izy afaka mikoragna tsara. Efa elaela tsika. Tsamaigna atsiny ndraiky ro aminany. Asa akory nanindreo zao nja eka hitandreo zay zaloha izy lefoka io. Tsy haiko. Marary boka fondreo dra. Ok. Vavoka hoandreo fika tsika. Marigna.
Tsy be fa zegny mba hoe atao goûter zegny ty vola zegny ty efa korazy ya Madame azafady edy nahitanao izy eko ne zay tamin'ny lalany vangoan'ny fitorka tsara be io za mitady izy rasta zegny izy karaha ty ingony madame tsy mba hitanao io irasy maro izy dadala io le olo mahita tsy mety ndesiko tsara tazy ya mety indesinao izy zay zo agnatin'ny fitadiavana izy tiky farandrambo jialy ya mercinao e zaka io izy koa fa hitanao Tsara fo akorinao. Ino ma voavoanao? Fa fanojo manao ndraiky ena bavinao? Za navy teto izy fa tsy hitako. Mizaboka na regny voavao teto indesiny kamarady iny zay. Irastazy iny ivadika adala agny. Vadika adala? Ivadika adala. Marigny zegny va? Teniky fanojo manaroro e. Za ndraiky izy adala zegny tsara hitako fa fanavinisy fotoagna fa za nahita izy ndraiky tsy haiko avy jobijoby ataonao nabaviny. Katy agnaranany zay ko tsy diso. Iro ndraiky katy dia raiky? Ya fa navitako fa za izy adala zay ndraiky tsy tsara reko ta.
zao dadala be. Arivo anao za eny. Na vaky misy tele, viana vonga batata. Zoma olo hainao. Ity marafa olo adala marigny. Adala hitanao pizy adala. Zoma olo hainao. Efa ela manam-padala izy. Aha, mbala olo adala vaovao, mbala kelikely na adala izy. Zegny raha masety zay aminany mbala ndraiky sabogna sa mbala mety tambany. Mety tsako fito mbala hainao am'izy madamo. Ino foana ampaty anao karaha totorona tsy eo. Anareo ndraiky afaka batata. Amesa madamo é zay avao ny problème. Bianco foi madame, it's possible raha tsy maintsy hainy foana. Matoma tsy Zoma raha marigny akety ny roa miaraka io. Tsy possible feky reo tsy miaraka tegna marina. Kaiky marigny akety ny fo raha nivolagny Adija igny fa za iny nagnano tsy nino taminazy. Kaiky izy io io. Hatra amin'ny anadany mbola nahita izy. Nanosana nino hevitry mety ataoko izy. Sakory ny ataoko izy. Ndraiky amin'ny zanako. Batata nang saring nagor nandeha ina. Ndio falan pangako maninge panagaboka voal vit batata nakapka koda kusina azo. Ye nagor. Wah macam mana? Akati. Mana mana kati. Kati. Halo? Malak lagi. Iya, misulo turun atap share nang ani jati ya. Malak. Iya, malak ya teman. Malak. Oh. Akati. Bil. Ini sebab cek rasa tu. Ya. Ha, ni masih ya. Dati rasa. Apa dia? Rasta. Ayo. Tapi apa sah ni? Adalah Amos. Kau udah ya? Hello de mama. Hello. Saya mana ada musik. Benar. Halo kita sama Dit siapa? Kurang bola fan fuzu. Nang ibu saja lah. Kaya naroon pa siya. Sono da blessing. Ya, you will let nane. Ayo. Mama. Mama, mana no? Alô, Zafat, dokter mzee? Ya, zaity. Mbala tsara dokter? Mbala tsara, zovy zay. Ya, ality, Zafat kony anao ko afaka mandeha aminay aty mamako magnano crise grave hoe anao ko afaka edy mba Zafat. Ya, aie mazo. Ya, antragno aminay aty. Ok, Ali, avy za. Ya, ok.
Manakory zato? Izy magnano crise, tsy haiko karakory. Ino ny androany? Tsy zany indro taty iny sanany karaha. Nanidry taty izy karaha io? Ia. Sisy rano ampasoloky izy. Na nisy rano anetra izy. Nataonao na tambadimbadiky tany hitanao na regniregninao. Tsy azony, mety tsisy. Tsy azonao ony. Magnano convulsion koa izy. Azonao? Paraty izy io. Atavadia karaha ty izy zavatsika tension-nany miaraka amin'ny paramètre anany ty. Agora izy docteur. Bon. Asy ty azy ny probleminao manao. Manao zany hypertension artérielle. Nanonga tension-nany. Misy fanafody comprimé fizavoko anao amin'ny pharmacie. Azonao? Tsisy raha mampavozo ndraiky fa salama tsara fa izy. Ke anao zany sira fa tsisy raha choqué izy nampaninervé izy tamin'ny fiainanareo tan-tokantrano tato. Izy ndraiky docteur tegna mariny zegny. Rango naregnesany venantolany igny adala. Donc rango naregnesany ziny tamin'olo izy tsy salasalama loatra taminay tato. Zegny tegna hitako tatotato zay fa izy tsara nagnano kare tegna mariny. Zany edy e, izy jo zany iza zany tsy manetetry izy loatra aloha. Zay ny zava-misy edy e. Zay ny tegna source ny fahasalamana anazy. Tsy mila taritahirina izy. Azonao? Karaha io. Bon, zay raha io fa? Raha fahasalamana e? Sarotro docteur. Tsisy raha mampatahotra aminazy. Tsisy raha mampatahotra loatra aminazy so tsy maintsy tsara izy. Zay ni a? Allô? Fa ahoana anareo? Za izy la mbola lavidavitra e. Za zo ty mbola maro asinakafa ampidira an-tragno ao fo izy. Ampidiriko an-tragno zegny, fiazoko tady. Ok. Allô, allô. Akory? Nako, Aha, dit na na sube, fias.
amlahan io. Tangan ko. Tangan. Tangan atau apa? Apa tele saja? Apa tele saja? Apa kau cakap mana tak? Apa tele kusa? Apa tangan tambah Apa cai? Ya. Tambah aku yang jatuh mana? Atau apa? Satu lu. Halo. Tambah mana? This from apa je banan? Rafael yang doktor cai. This is from. Insya. Best. Mi fai cara so. Asia. Halo. Ya. Iya kan? Ni fes net tade. Iya, vitin dek tangan. Iya, bet siapa ni kan? Apa bukti? Iya. Di sini. Iya, to ba fese ma janga izu za fese ma nge feizi za. Iya. Oke bas. Iya, saya fese deh. Iya. Aku bene. After itu siapa? Kamu dah miol. Itu siapa? Ni lagi. Siapa ni? Awal dalam lah. Dalam. Bekar aja lah dalam. Dia citus kau punya banan. Corija. Lá ಇದೆ. Lá kara sabra sit kambala tabra sit. Ezik fa como saratara ju fa enori. Bom. Bila sa pula mar. Bom. Minus. Vamos ter aqui. Ele fa como sara vem. Fatis bom. Raka zeng fanten dezala. Strata orna lutam nan sa sin food skill for the jirnan. Kay riavan bala chin fish na. Aha. Chin fish na ya. Ne paksa jaba compete from the lagyan magagan ye. Bala chin klis la familya. Bom. Pamanter. Nare che. Bala sisi. Ya. Raka zeng fanten dezala pa cheku. Ya. Zende kra justi pinam kara yu fa chidia cheku. Ranundra ulu matet fanera seram kurang karen fuzin yichi la famine mo allora intenga na la famina na rectang cieno check fik ya tenga magaga kaya mga nganjero dukpa zaira justi nirani kalina kap alo bamangan gunhu kapso ay extra tower na luto ya Bom. Pescatara. Vem. São os madipi? São piquira? Halo macam tanah biskuit. Mari, Sara. Halo? Nina. Wala. Odi, Niti. Rana nakut. Ha? Iratala. Ayo. Alap tiko? Ka ulada la pek ni dozo kumalak bet. Nani? Ni Valet. Where's Uncle? Hah? Ini jogo que jué. No, ya. Aro la famina. La famina é. Tem problema isso aí? Se é país não está jogo, como que jogo? Oh, só que é bom, só que ele é seco.
Tiri potang na nade tiri. Ya, itu tiri. Oke, iya. Iya. Karaze. Bil noir foi ze pati kiri ke. Nandam ni ya. Nuila. Anuila. Kerap ya? Hah? Manmangangan dulu. Ano sika uji? Ano pa din sika uji? Teno, alo tekni anom tonda hizi ya tumanyinu hizo na rula pa ni nani? Zote lezo. Ya, lesikani. Ya. Malaki lake? Ya. Ana manjana ngati tanang. Ana korp zala kya? Ha, ana ngajima doktere. Ngajima ya. Ngajima. Oh. Teno na de shop kirali ngona doktera. Ha? Papna de hizo pia som tuktuki. Tuktuki? Iya. Bom. Então agora para ficar em execução oriental, caso desse caso, temos aí de ponto madrugada aqui. E quando a gente começa a passar lá. Que tu tô panjinho ali do. Ya, cimanya, mas não que dor ali tem a sara. Alô. Ale pa. Oi. Alô, onde está aí? Tu vai botar uma slide. Slide. Ya. Ya. Bom, dá para ir para aqui na nave. Ya. Olha grava, espera. Espera. Ué. Não dá coisa. Ah, para cara, tu mora-mora. Dalam kedua. Tanayo ide, tanayo kuis. Tanayo pas kena berkira na. Tanayo tu tanam kita nam. Tanah cara. Iya. Tanah cara ini. Ya betul. Tanah lebih no. Bom, pare. Pare dokter. Ya. Bom, jangan termandi cara terbakarat ini. Terbakarat. Zavat kita tensionan, verifikasi ke parametran diabe. No, me la ayudo. Dande era wanwake doktere. Ya, cina. Grupo non mi dai. Kako dokter? Normal funcional, fique. Ya. So, am lapo ng izman de tranquil de yalo. De azal pagtag no nalam di de nya pagtit raman sing de rote met skin de mara. Karkaradin din pande. Ano Luira? Ame dano hizi Cristo oi koyo. Pagana sa doktera. Ya. Karkaradin de. Abonde no am final no de nis pa no ne pagana sa skin. Ya.
Azon faminavinarana antsiny fa dia amezan-kalma tsara foa zay izy. Ia. Zay edy e, ia dokotera. Karibu. Karakori. Karibu Mpesape. Mabobo atirati. Bobo ka ang bobo ka mo. Meu nome é Lucy. Yeah. Lain. Dapat ka na Okay. Kapag pa rin nilinte. Salamat ang tingado. Zalmin zafin mataas ang chalito. Nam geometria ne ka fumjali amnya jebo malachmare. Cadê vamos tudo? Ma vanda no mai. Ai, a rua. Ah, opka chkamai tai. Ai, pra você. Oh, tá no menu anis? Bom, onde eu mandei ele cortar para amblar a minha anis, hein? Alam dengar saja. Bom, dessa nessa tá. O que é isso? Kati ai. Kati, ambes baka. Ah, Tataru. Karakore ela tite. Zayofu. Que karakora na ruanha. In vovô na ru. Sarafu. Nin fu maratono e. Ah, Zara mangalangala kaji. Zenye. Karakorasa. Mande Zara. Mande Zara. Que karakor fu nuelao. Atika peta petuka ele nuela ale kole. Que karakor Tataru. Zara fu kati. Nin ma vovô. Vovô marin karati e. Vovô Zara. Ita zuknen. Zenye. Ita. Irasta. Ia rasta ita. Faz fu adale. Adale. Ma e ul fik na zetiene. Mo? Ya. Aye fui ju. Amneo. Senda nuela nandena vangara tam labtiki. Dokter kwa mga labtiki. Tiom je zengi nuela na ita izi. Juste dokter mga mi biskuit. Mari. Nilu mem jeb ka nuela nanden kekza. Karaze. Kena rotien fike? Tien fik tenga lef ka lef ke. Que karakor fu bas reska ordonos zenga na romitaizio. Zeng dindan tenga ta diavka nobka. Ça fait dokter zengi skofa naton zengi tam natan cinta ken tamne. Yeah. Satria zengi rai mbala vunu mal fu rasta tamne to. Numale. Iya. Que o zengi volan dokter zengi ampud sa champud. Mila fangampinga el fu zengi zam volan dokter yo. Satria zini vulunga fa atok tous les moyens zengi ampajanga zukna royo. Yai, ndia nangang zengi. Tenga ndia nangai. Iya. Que karakor fu manaro. Oze, tsarafu ngoma zenye la naru ne zenye de prenda renda zenye.
Amarefo zay fa avy aminareo any. Pare. Anareo roe sa zay roe mandeha aminareo any. Zegny edy tantara edy. Mare zay avy aminareo any. Tia anaovanareo bazary. Drako. Ravoravo ndraiky za zegny izy hitany. Drako tsisy atakandratsika mare andeha agny tegna marigny. Ne mare hitako ela. Karakory ma izy ato? Mbola tsisy fivoahany kony izy ty. Rasta. Ode, aye ulo? Ikaty amin'ny baroa fandao leva. Akory ato? Mbala izy io Izy mamidoko antany fo? Nampangalagna titiko izo. Zegny. Kofa tsy ambesagna karaha ty izo raha tsy mety feky. Kena ino ma zo tsy mba hidiodiovy? Izo fa karaha io fa ataony zo. Izy io ty izy diovine. Bala impody isôry ndraiky raha misôra anazy. Ke zo ma tsisy lamba, tokony mba hivoagna lamba. Sa anao mbala tsara hiza lambanany? Fa misy lambanazy io. Ke karakory fo ataonao mandeha miasa zandrinao mandeha lekôly? Fiezigny. Fiezigny eo fo izanareo mandeha miasa? Tsy mivà ndraiky. Lera zay avy amin'izay izy vovagna. Fôtony izy koa tsy fiezigny manjary miboaka lakoro? Miboaka lakoro mandeha sao tsy hainay tany mboany. Alô zondao ampisay tsara aminareo ty. Hitanao tata, koa manahiragna anao loatra tsy mahitsy za mandeha ty manodonareo leranao mandeha miasa sady mba magnaranara maso. Tsy problème ndraiky izy ngady. Sao manahiragna anao fa mbilafo fa ioboka ny dokotera igny zegny izy mazoto mamangy za eky. Iapaka mary zay fa zava fô nareo mandeha miasa izy afodinareo agnaty tragno ato nefa courant agnatin'ny tragnonareo. Mandry fa izy ôva tsy mahay za tsy raha anao foka mahay za tsy raha miasa. Ok kady, tsy magnano merci aminao izy koa karaha zay. Ndao zo ampisea. Izy io ampisaigna izy io betibety. Fa tokony banjenareo fa toka zo miboaka antany. Izy bakany izy io de mandeha l'école ty. Za mandeha mandokony eo. Izy fa tonga de fa antany. Kafa tsy karaha zay. Nangalany raha job amin'sorana tsy nafahita nefa izy fa iambegny feky baka nareo. Tena iambesina koa. Atao lamba
Arasta. Mba hainao maola aby io. Oh. Tsy kena roa maheno. Aia tsy haino. Kiazoma tsy mivolona ve? Tsy mivolona fa mitokotokiky ny firatony. Tsy mivolona. Ndao pisely. Olo tsika. Oh, allô. Arasta. Allô Zala. Mety zahabu. Izy mba embebesnareo sabanjegna maloto eky. Zegny tataro ya mare zahava. Mandeha miasa. Kely ano manao mandeha miasa? Za mitriky 7 heures. Zegny. Zahava lozy. De drastay. Tsy. Ok. Allô, mandi. Sady zegny la tsy te zegny. Tsy azo atao fiky zegny zany mbela manokana. Ha? Zegny fa volagniko tamin'ny tantaro, tamin'ny zanamagnity tamin'ny ndraiky andro zay. Tsy azo mbela rery izy bôkô izy tsy azo genegna zegny. Tsy azo fifia fotony izy regny hoe fiezindreo ny farandreo mandeha. Tsy azo atao blanc fieziny fa mila libérina fo zegny izy. Ataorandreo ka tsao izy miboaka. Mila misy zegny aveo koa mila misy garde tsy azo mbela manokana boka izy. Ke tamin'izy taminao tany nataonao karakory? Za migarde izy ake fô tout le temps. Azonao? Za zegny mizaha maso araiky izy fô zegny fata izy doko taminahy tô. Fa izy tsy fiezo. Isorina tekanao merci mipitana. Karaha zegny atao. Ke izy io zegny mbola mety antenena fa mbola hojanga docteur. Tsisy raha mipatato. Zanga soamantsara. Tsy karaha ty izy navy taminakà tary e. Izy navy taminakà tary. Mbaly la hitanao fa fagnavanany jiaby mibôgno. Azonao? Olo aroe lahy tsy matana izy. Zegny nataon'izy ty. Na zegny tam'izay voalohany nandeha taty na izy tsy avoatana mara soranany mbala maloto. Za aminay nivolagna tamin'izany regny mba ampisezy hoe volagno fa maloto loatra. Izy tsy mety nalaigny mary ndraiky izy tam'izay fa izy io koa fanadio. Karaha zegny zegny ny fandehan'izy vonavy tao fa traitement anazy ty zegny mbola misy ampoule araiky tavela. Tsy ino piqûre-nany zegny. Niany ty zegny izy mamarafara piqûre-nany de araka le fizahavako hitany fahasalamana anazy amizao zegny après 3 jours maximum matsaro tegna izy ty. Azonao? Ya. Impody le souvenir anazy jiaby taloha. Azonao? Ya. Karaha zegny fa ataoko amitsendriky injection. Izy io tsy malaigny izy atao zany safazatra. Izy io izy zegny za mieritreritra izy io fa commence matsaro baka. Efa tsy karaha izy taloha fôtonao. Efa ena anitsika mikoragna zegny. Efa ena antsika zio mivolagna izy. Izy teo ka zegny na antsika mivolagna izy karaha zegny tsy raha eny. Kila olo avozony izy io fa ena antsika mivolagna izy zegny. Efa tsy matahotra loatra izy. Fa tsy olo aroeky zegny tana izy. Na olo araiky fo tana izy. Bon, za namboatra fanafozina de ataontsika piqûre-na.
après 3 jours volaniko teo impody mémoire anany io aza teto nareo fa impody mémoire anany io après 3 jours farany tara volaniko zay fa mety impody alohan'izay karaha zegny fandehany de mesy za pose question aminany baka ampanitsika io allo mpaningako karaha mbanao allo mpangedy ampaningana allo mitsangana ary allo mitsanga ha inonao ma iro enao molo mikarakara anao ha inonao izy io ha ino raha mitagnanao tanàna io ao za efa misy réflexe zay izy amle volana rehefanao aminany ha efa commence eny fa zany hoe zany mbala misy raha iny fô tavelo mbola magnano sens contraire zay izy fa nisy raha niova maro izy tô volanina ne tsy mihetsika fetsira tsy solonvologna aminany efa commence tsara izy ke afaka telo amby korako zegny mifody moranany jiaby de ho tsaroa zany fiainanazy jiaby taloha mety halahelo amizay zegny izy après zegny zava-mety ho isy e normalement zegny izy tsy latsainareo amle raha vitany teo nanagnano raha tsy nety izy zegny a ahaizanareo fô zegny satria tsy kolombelo zegny fa karaha zegny fa fomba mpiaina daholo raha karaha ia ataona izanareo zegny mba tsy magnatsinitsino izy tsy ambanibaninareo fa raisinareo satria izy rasty tsy avanao ma izy indraiky tsy avako fa za fo mahay histoire andreo ia anao rasy fa mahay histoire andreo de ambaranao hitatara koa sady za rasy mbola ho avy io raha karakaraha zegny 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 zavatra misy edy e zegny zay za merci docteur merci karakara zay e alohanao mandrimandry hely aloha mandry gatika amindagnaby izy zany somany tsara fa za fo tsy teko hitany e fôtony tsy ho izy megnamegnitra aminahy za excuse feky volaniko amin'ny tantara fa tsy teko hitany za izy jiany ary za ravoravo koa izy jiany ary sitria mialako fa nizoty atsika Parabna. Korba fahasalamana azy. Teo dokotera nagnano pikiranana raiky farany. Inandalo volagny izy volagna afaka 3 andro zay volagny mivoly mémoire anany. Mety jagna izy afaka 3 andro. Sady zahay koa fa maravoravo anao na fa i namako io tsy eo za tona za pe namako io tsy eo. Ke andeha ody amindray za fa izy amindray tsy eo tsisy olo an-tragnonay eo. Fa volagna mitantara anareo zalany fagnahy za tsy tafandaro io agnaty 3 andro ato fa i namako io tsy eo za manjary occupé be tragno zegny raha fahasalamagna aminareo e. Volagna mitantara fa za io ody fa tsy kanaiky agnaty kamindagnaty 3 andro ato izy fa janga. Zegny edy e. Andeha rasta e. Nahandro izy tia. La izy fa zora alonjy ampitia e nahandro. de tatar zala. Nala tsara. Nala tsara. Akory mananareo ao? Tsara. Akory nanareo zay tsy tan kelikely mandra.
Zegny karaha tegna diako aminao efa janga zokony eo. Zegny? Ya. Tsara raha zay, félicitations zalahy, félicitations. Zegny edy andeha lomaiziko aminareo toty. Izaho firy andeha l'école. Ya. Ke izy aminay an-tragno azo? Ya, izy an-tragno. Izy aminay an-tragno? Ya. Oi. Tsy navandy fo docteur igny? Izy raha nivolony taminay ka hoe fa afaka 3 andro aho izy, janga zokony eo. Tamiko taminay tamisy nagnano pikira farany igny. Izy nivolagna azo taminaka. Zay hoe noe lato. Ke anao tsy andeha aminay agny? Azo. Anareo. No, nay oransa. Tsara edy zokonao igny janga fa za mila ivolagna aminao, mila telefôna anao, za tsy tafandalo aminareo. Mandeha nosy be zay. Mandeha nosy be? Tsara no. Tegna tô somarao nosy be. Ya. Ela zay mipotoka any koa daoko mandalo. Karaha zegny raha ikaty fa soavadiana anao izy koa andeha nosy be zay any. Ya, ela zay mipotoka any koa mandalo. Merci mamagny e. Za daoko andalo fa. Anao kady mba falera mivolagna medako anao e. Marigny ma? Lava aminazy maly. Ka tsy izy hita tara fa za ela jiaby io karaha nanginy fo taminao igny fa tegna misy tantara be zay za ndraiky zokonao rastany. Tantarany. Ino ma izy? Sa ela nampalefaka izy? Za ndraiky tsy nahera nampalefaka izy fa izy fo lefiny tsy faela fo izy. Aloha tantarefaka ty tsy manisy. Anao ndraiky kaza meloko aminaka edy e. Za tegna tsy tantarefaka zay taminao tsôko anao meloko aminaka mivadika lanao za tsy tianareo za. Za tsy meloko aminazy. Ino raha nefa meloko zay aminao? Na nataonao za zay fo fabriky. Sady zay fa tsisy raha mifameloko aminao. Izoka tsy zegny fa tegna marigny zay tantaro za zay magnanginy rasta ela jiaby. Ankoatran'le viava reky nanambady izy nanampijaly. Zegny anao magnanginy reky hitany tamin'ny flera ame tamin'ny moto igny. Za zegny. Le za edy nagnotany izy. Tsy la famille-nao ndraiky roy? Aha, zay ety tsy la famille mijaly karaha igny. Zegny. Ela jiaby nitadiavanay izy igny nefa hainao fa tena misy izy. Izy tô fa nagnambara za hoe tsy avogna mijaly avao reky zay za mindesiny tamin'ny moto za naroa nagnegna zay igny. To za mahefa nareo tsy tiany marigny. Fa noho izy izy olona rary fo tsisy choix izy io. Ke karakory izy io aminareo? Iny tsisy nila izy io. Tsy mihafahafa. Tsisy raha nazavainy ty. Mamela izy fisaorana fo zegny nataona zay. Mamela izy feka nareo e. Tegna marigny. Ampanareo fozina karakory. Andalo katy e. Ya. Za donc akato mbola tsy tafandalo hela aminareo fa tiako fa milamy koragna avao zay rehefa za tsy endriky tiako fanomjesika e. Fisaorana zagnahary ndraiky izy trano. Courage anao tantaro e. Mandalo e. Ya. Anao anto fa tsy ho alany tatako ndraiky za igny. Azoko anto fa izy tsy miloko biby akao. Ok, raha fitenzigna egny aratsika mifanojy rasta feky tsy mifanojy izy feky. Soragna zagnahary izy mba janga. Soragna zagnahary izy janga zegny. Za zegny misy koragna ino zegny tiako atao amin'andry mianadazy. Ndraiky izy mikasiky tamin'ny histoire jiaby nandalo igny. Andry nahilikiloko, nataoko tsy zandriko, nataoko tsy havako. Za zegny tegna mangatoka mba hireso zegny ilay fifonako ataoko zegny. Za tegna mihaiko fa diso marigny. Ave zegny tsy mendriky zegny za nitsovin'andry zokin'andry. Tegna mengitra zegny za amin'ny fiarahamonina. Mba farafaratsy zegny mba atao vampiasa karaha igny zegny. Hitanao zao, izy zay tsisy raha tokony hoe hifonanao aminay fa Andriamanitra zegny hifonanao. Dia anao zegny aza mieritseritsy hoe zay andeha andrenao ampiasa zegny. Fa anao zay raisiny fifonanao raisiny zegny amazokinay anao. Zay zay tsy nagnarianay anao zegny ka aminao narary fa izy fa Andriamanitra fa zegny mamaly tsara zany. Hitanao sy rasy. Tegna misaotra zegny amin'ny fandraisanareo zaza. Izy zegny karazan-draha fitsapagna zegny namen'Andriamanitra. Fa tegna mba nisy vola hely igny zegny
nagnadigna avo zany tegna megnatra marigny koa zany fiarahamonigny zegny natsovina andeha zokina andeha zegny karaha tsy mendrika zaza anao zegny aza miasa loha hoe ataovanareo ny piasanareo za fa tsy mendrika zokinareo tsisy izy anao zegny